Mayap a yabak pu, siklaud tamu pu. Pangadyan taya pu ing Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ampo mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi lo ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19. A migdalan dakal a kasakitan kekami at mekamate no karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu lo ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawan sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi lo ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi lo retang miyawa no, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu lo retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ring masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulanan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita ning Cascia. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Patulun na ming Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Lukluk ta pu. Atyu tana pu king kapat a Domingo ning pamanyubling mebie ning Ginu tamu. Kaniting kapamagusyan, iyabe tala pu karing kekatamung kayaduanan at panalangin ding makatuking intentions. Pasalamat dira Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Joe Rose Tolentino and family, Ronald and Agnes Lau and family, Andres Navarro and family, Gilbert and Monette Sanchez, Engelbert Bondoc, Leonida Palma and family. Special intention king kapayapan pilatan ning Russia at Ukraine, Ditz and Lita David and family. Para king speedy recovery nang Crismel de Alca, Angel Pajardo, Jojo Rason, Diosdado Macapagal, Monica de Leon, Juanita Nosawa, antimurin alang anggang kapaynawan para karing meyangu na bie, lalu-lalu na Domingo Senior, Jose, Erlinda, Domingo Junior, Jenaline Preal, Valeriana, Emiliano Senior, Virgilio Senior, Presentacion, Reynaldo, Zenaida, Hernando, Jose, Jesus, at Reynaldo II. Talakad ta pu't makiabe king dalit a pamuklat. Mititipun tamu ngeni king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal Espiritu, manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a yabak pu kekongan. Mayap a yabak pu, Among. Atyu tana pu king kapat nang Domingo ning pamanyubling mebie, at iti ausan taya namang Good Shepherd Sunday. Lilingap taya ing metung at metung kekatamu. Siguru ayan pu ing kekatamung pigunaman at kutang mu naman karing kekatamung sarili at dikilan tala ring kekatamung responsibilidad, lalung-lalu na king kekatamung Santa Iglesia. Surian tamu ngeni ing kekatang sarili arapan ning Ginu, sisian tala ring kekatang kasalanan, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina king isip, amanu, at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, luluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Manalangin tamu. O malugud ming Dios at Ibpa, pepaintulut mung atakman mi ing degula ning kekang lingap, king pamamie mu kekami kang Jesus anting mayap ning pastul. Balu na kami at atyu ke king pusu na. Kapilan man sana, parati keng malapit keya, ban akilala mi ya naman, damdaman ing siwala na, at tuki keyang alang pamagalinlangan. Kalupa ning lugud na, ing masabal mi maglapo sana karing pusung ding taung binili mu king dalan ning bie mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Makiramdam ta pu king amanu na ning Ginu. Pamamasang ibat king Dapat da ring Apostol. Sinulung lang miglakad di Pablo at Bernabe, manibat Perge, at miras la Antioquia, Pisidia. King aldo ning Sabat, minta la king sinagoga, at tinagun king pamanyamba. Kalako ra king pulung ding tau, dakal la ring taung tinuki kari Pablo at Bernabe, at antimu rin ding dakal a pagano a mengakomberti king Hudaismu. Migsalita la karela ring apostol, at penaralan da lang manatiling mabiebie king grasya ning Dios. Itang tinu king aldo ning Sabat, halus ding sablang tau karin Antiokia, dinatang la ban makiramdam king amanu ning Ginu. Ding Judio, panakit da karing dakal a tau, tiblan no ning maragul a pangalalu. Inya memagsalita lang kontra king sasabian nang Pablo at piglibak de pa. Dapot lalu lang mesikan lub a migsalita ri Pablo ampon i Bernabe. At ngara, "Kailangan ing kekayu mi mumunang ipanaral ing amanu ning Dios. Dapot anti ning sikwil yu, at e yu bibilang mangaintulid king bie alang angga ing kekayung sarili. Inya akit yu, lakwan da kayu at karing pagano ke munta. Uling ing kautusan a binye ning Ginu kekami, anti ya kanini. Binili ra kong maging sulu karing pagano, ban maging dalan ning pangakabus para king mabilug a yatu." Inyang dimdam da iti ring pagano, metula la't pepasalamat king Ginu, alang-alang king keyang amanu. At ding sablang mepili para king bie alang angga, meging talasalpantaya la. Ing amanu ning Ginu mikalat king kabilugan a lugal a ita. Dapot deng Judio, sitsutan do ring mapilan karing mangakualtang babaing ating lub king Dios, at ding lalaking kikilalanan da king siudad. Inablukan dong lumupig kari Pablo at Bernabe, at tinabi ra la king karelang distritu. Inya ri Pablo at Bernabe, tigpag da ing alikabuk karing bitis da, anting tutul laban karela. At saka na la sinulung papunta Iconio. Ding alagad naman karin Antiokia, mikatmuan la king tula at king Banal a Espiritu. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Itamu ing balayan na at tupang papastulan na. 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 Dalitanan me ing Ginu, o meto yatu, king mitmung tula, samban ya. Lumapit ko keya, kambe ning masayang dalit. Kilalanan yu king ing Ginu ya ing Dios. Ya ing linalang kekatamu at bandi na katamu. Itamu ing balayan na at tupang papastulan na. Ing Ginu mayap ya, alang kayangganan ing lugud na, at tapat ya kapilan pa man. Pamamasang ibat king libru ning Kapahayagan. Aku i Juan, ikit ko ring tutung dakal a tau, e no abilang ning ninuman king karakal da. Ibat la reti king balang bansa at lahi, balen at salita. Makatalakad la arapan ning trono at ning Kordero. Makaimalan lang makaba at maputi, at atin yang tatalnan a palaspas ing balang metung. Deti ing anak a naku ning metung a makatua. Ila ring migtagumpe king maragul a pangalupig. Pinipira at pepalto-puti ing karelang imalan king kapamilatan ning daya ning Kordero. Iti ing sangkan nung bakit atilu king arapan ning trono ning Dios, at susuyu la keya aldo at bengi king templo na. At ing makalukluk king trono, ing matnube karela. E la dumanup ni kumau kapilan man. E la mibilad king pali ning aldo o mangapaltus king sanumang pali. Uling ing Kordero atyu libutad ning trono, ing maging pastul da, at idala na la karing sibul ning danum a babie-bie. At ing lua karing mata ra, ulisan nang lubus ning Dios. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Aku ing mayap a pastul, ngana ning Ginu. Balu ko ring tupa ku, at ding kaku balu ra ku. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana, ding kakung tupa, makiramdam la king siwala ku, at akikilala ku la, at tutuki la kanaku. Dirinan kong bie alang angga, at kapilan man e la mipahamak, alang makasamsam kareti kanaku. Ing Ibpa ku a minye kareti kanaku, maygit ya karing sabla, at alang makasamsam kareti kang Ibpa ku. Yaku at ing Ibpa, metung kami mu. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam ta pu king homilya. Pasibayu pu, mayap a yabak kekongan. Mayap a yabak pu, ah. Today is second Sunday of May. At atye pung daratang ing kaduang Domingo na ning bulan na ning Mayu, we are celebrating Mother's Day, ne pu. So, i-greet tala pu ding kekatang pengaring babaing Happy Mother's Day. So, kekayu ngan pu, ima,